ya Kenya roboti rwasenchele wikran Mosuri giata abwe timu uyense ya mupira abwenkoyo Harambee Stars Masudi Juma Choka na bwe kukosodia club keria Ken Henjem SC Kiense ya Lebanon mweburwa abwe tariki 3 mutienyo kabere umwaka wiriwe ya mochi mikianda 95 onomo onadiribenne gusungie bikoroto byaje ebyenkoyo Juma nigobono abekira teneni erango yaye yogochikondera ekirego Kiense moye bunge ya Isiolo Note posio bobochori obonene bwo mwaka w'2025 onebere Yoika ekero kigosungia ebikoroto obyaye ebyenkoyo nigo Juma arengese muroberi yo mokocha bw'etimu ya Harambee Stars Ben Makadhi konende Juma nachikene n'uburonde bw'otinde gwetera asabarwanire bande bige siasa kurense mu ya Isiolo Note gati yabo Hassan Oda Jamhuri Guyo Mohamed Duba Sheriff Osman amona Benjamin Rapute abo baganda taguye akere koko eryogo cyakoira obobwigwe keroge kyoge Isiolo Note ine libo retoneri Masud Juma nachi konyara ko batrunkani abana siasa ubachire nkuma SNSM yo oyense moye bunge ya Isiolo Note Natogos kamotwe nigo eklabu kerekia Gor Mahia abachagete bobe ligi ya nemense ya Kenya Sport Pesa Kenya Premier League yemega yo kunguntu wa gori ya Masiga na aliye barara ane timu area ya Bidco United asagosori ntindi ya karakare tumujege tike Kenya Stadium Egori eyo ya moyoka ya Bidco United nigo yanyo setibwe na mosori ya Clinton ochie michiteka chige sunte mayaga yo murende mayaga we club kerekia Gor Mahia komunyeria omwakinko yo we club keria ya Bidco United na asagosori ende nigo murabare bamurangasili aratuko bakangure gori ya Masiga na aliye barara imegeti kyabo gyanka St Sebastian Stadium ne klabu keria kyabana Joshi kya Ulinzi Stars Wano nigo nende murangasile erengere yego cha Rusia Mariga ekera abasoli gatigatiye iki ne club keria ya APS Bomet ikyabeta kubikurwa kigori inye asebere ne club ya Shabana Ritko ya Igoro Natogo tambukie bisero byenkoyo we Kaimense ya Buganda nige club ya kosori ligi ya Naimense ya Kenya ya Sport Pesa Kenya Premier League Nairobi United wawe tumakari kunyosa nikigo libera sibene club karikia ANEC FC Gense ya Buganda asime no biribya CAF Confederation Cup ebyo bigenderete ase umwari mu club kike Nairobi United Salim Ali abatogiri buya abagosori baye asokoro kenkoyo erentingu ebosori eyo nigaya basatu munyegati keria ka AMS Stadium na Nkumbogo imeyense yo ya Buganda Imekuwa mzuri tumejisukuma vizuri NEC member pia NEC team pia imetusukuma vizuri wamecheza na half karibu 3 first 15 last 15 na second half first 15 in the second half wametusukuma vizuri wameka subs zao pia vizuri second half na pia timu yetu nafikiri the technical bench they walisoma hiyo mambo ya NEC vile walifanya na ikatupatia matokeo yetu ya kupata 2-2 which is better kucheza away kupata 2-2 Nabono wa unokibense ya Kenya aweka na samnyokalia World Athletic Championship ayege toa mwega litu kolegoro imeyatoke Japan nigo barachi kwenyorera agwetanya chisiringi chimilioni emeronge 5 nebele na isa to kurua seki gancha ayechi besa kemora ibwense William Ruto mayega yo kubarira irago chako batona Abena ntokia bari babwete kigo kya gold nigo bawochikonyera chiringi chimilioni 3 kilo yomo bari babwete kigo keria silver banyara chiringi chimilioni 2 kilo yomo asibari babwete kigo keria ya bronze bawochikonyera chiringi milioni yemo kilo yomo ense ya Kenya nigo yanyorete chimedari ikomi inomo asegati yabo sano na ibere kilo kya gold ibere kya silver ama na ibere chinde kya bronze gati ya mnoki bari byatabo burete byegwa biri bya gold namo na Beatrice Jobet oyobwete kigo kya gold se chimbero chimita chiri bwisano na bayiga chimbero chiri chimita chiri bwikomi Emmanuel Wanyonyi akabweke yagwa kirigana lya mabera ase chimbero chimita chimisa na sato Faith Mgetich Kipiegone akabwaliga na lya mabera ase chimbero chiri chimita ribwe ya mone chimisano asomne kegi atapere chipchilchile abwete chimbero cyo cha marathon na kubwaliga na lya mabera na bayiga mosabati ya Taririan Odira akabwa chimbero chimita chimia isano ona isato asensa Media Silva igo Faith Kipiegone abwete Silva ase chimbero chimita chiri bwisano na bayiga mosabati Dolcas Away akabwa ekegwa kerja Silva ase chimbero chimita ribwe ya mone chimisano asensa Media Bronze nigo mnyokiegi ata Arnold Cheriot abwete bronze ase chimbero chimita ribwe no chimisano cha Basacha na bayiga Edmond Serem akabwa chimita chiri bwisato chimbero cha Basacha ense ya Kenya nigere teli baga ali akabere ense ngima maega yense ya United States of America abo bakorete enambe yemo Nsoko TV Chigosori
Nchen Daniel Omwaga.